Nini nogo miya horo sikok hao hwnwi khwnamani, bomo hai khe hapkha tei bomo hai gothikha? Ani nogo do. Chwng nokni kogwi thangkha orchestra naina hinwi sara 8ta. Ga bwsa hor aini hinwi naigrani lana hinwi tongte tongte tongkha, hor aikha, 4ta o phaikha. 4ta o phaiwi bwsano dogar phiyodi hinwi chwng bupha bai buma hwnkha jakong sui tongkha, bwsa dogar phiyomani tala khiya yang mankha. Orchestra lo boro ong? Thilakung bazaro. Hingkha bwsa tala khulodi khulodi hinjak khulojagwi naimani tala se khiya yang mano. A tala khiyang man baba hinpaikha no bo. Dogar phiyodi hinjak dogar phiyamalai Godrej si tala bukhuk khulojak kewawa. Hingkha twma twma kwtilangkha ani boni baba hingkha, hingkha ang kabwi las kwlai tongkha nok kwcharo, hingkha boni baba bai borok kwnwi kha khe mui serpa bai kakano naina thangkha kaka Purnono. Kha naiwi phailaikha nailaikha hingkha ang rangchak manwi rok kwmakha rang rok twlangkha hinwi naimani. Rang 60,000, rangchakni chain tangnwi, khunjuni joroksa, hingkha buphani jastam kongnwi, bwsani jakongni nopur, bwsangni, ani bo jakong nopur, jakong jastam tinta, bukungni tinta. Aswk. Twlangjakha. Bomo hai khe hapkha bo biyang twi habwi biyang, kunu nini sondeho rok do tong kunu? Uyang twi habu. Uyang twi phaiwi oro damra tono chwng sob somoi aro damra manwi tala bukhaui hago. Hingkha Godrej bo damra baino ek hago. Noni nukhungo khorok bwswk borok tong? Tin jona. Tin jona nwng kebo nogo kwrwi? Kwrwi. Yagulo phaimani omo hai nugwi twlang thangkha. Sikok. Koita rok wngkha na? Sikok hama dang abole silai. Anumanik no koita o phai? 11ta, 12ta rok no sikok hamani unjai chwng phaimankha 4ta o. Horni 4ta phung. Phungo aikha ta. Oh. O jagani mung tamo? Thelakhung. O nokha parani bumung? Thelakhung no. Thelakhung. Thelakhung. Thelakhung Champa Soma, ani sadi Thelakhung Champa. Nini mung kha? Debati Koloi. Rebati. Debati Koloi. Debati. Naiba manwi ni phaitwng sikok rok. Oinai go sewi phano. Ani manwi no ba ang no mana muchungo. Onjon jai tagrimani khariya o ang bo. Nini uansukmungo elakani borok do khokona na bairani borok do phai khokona? Ang kunu si sai malaya ta ang chongwi si maya. Chong malaya. Je sikok hamani koijo somoi wngkha na hamani? Sikok hama ba chwng bo osok somoi ha hai hinwi samaya. Chwng ba aro lila phainai lila lila hwnjakha ba o lila lai aro no tonglaikha. Hor ailai tonglaikha. Hwnkhe borok bo ayung hinsidi hinsidi thanglai hinai takle nogo hwno hwnkha ba baksa phailaio chwng. Hwnkha hwnkhe ba phaiwi nogo sar sara kogra hinwi rokoi tongkha. Tongmani o ha sakoto song thangwi sai hwnkhe ba ang phai nai phaikha tak kisa phaiba. Phai nai phai nwngle bomo hai nukha? Hai goina goisa rok najak ayang rok manwi rung kharajak o Godrej rok phiyokjak khai kagoj rok pirjak khe malai phaikha ta damra ba aro Godrej saka songsajak khe malai kha. Hakhe nuk phaikha ta. Nwng nini nokha boi nok bai bwswk sal? Da hospital gana ang nok ba. Boi nok bai gana no? Chwng oro harung kaisa se. Norokni yang je gana gini nukhung tongnai rok o jora o kebo phano kwrwi do nogo? Joto da Kwrwi. Lila no naina thang paikha. Joto lila no nailai lilak lai tonglai aswk soino chalai. Yang kha ba lila chalai sok kha ta sikok hanai rok kha ba. Nini mung kha tama? Ani bumung kha Sorola Devi. Heh, sir. Acha, chini thani ekta khobor sokha, Jampuijala thana o, jemon Thelakung hospital ganani Reboti Koloi hinwi bini bumung, bini nogo ekta sikok wngkha hinwi. Accordingly ang aroni thanani phaikha, phaiwi oro inquiry khai swngnaimani bini nok, bo nogo kwrwi miya, hor thanai bo nogo kwrwi, ekta Thelakung ekta program tongo, o program bo thang attend khaikha ta. Attend khaikha thik phungni 4ta somoi bo nogo phaina hwnba khe bini nok doga khulukjak man phaikha bo. Nai bini nokni elomelo bini nok bisingo man phaikha. Tarpor bini ekta Godrej tongo, abo khula man phaikha. Manwi bini aroni kisa rang talangkha, hwnkhe rangchak manwi talangkha hinwi sakha. Bwswk manwi rok talangjak na sir, anumanik? Emne bini bukni hoite, bini statement hoite saimama khai India currency 60,000, hwnkhe sorno 2.5 bori moto talangkha hinwi sabo. Chain kwnwi, hwnkhe yastem tai rupani yastem. Tarpore ang phai bono swngwi bini kokni hoite mankha, o bokhok rok phunukha, ang o bokhok rok mankha chwng. Hingke bini jeta Godrej abo khe ekta damra tongo, o damra bai khuluk kana. Tarpore pesone kaisa nini north side o doglam tongo, ayang twi ongkhor kana ta, ayang no phunugo, ayang o yaphai rok mankha ta chwng. Aswk no tei tamo. Kono sondeho rok twi tong sikok? Suspect to borok no ang swngnaikha, kunu suspect tong borok kunu saimaya. Tobo chwng investigation maidhyome nainano bwtwi man baki kok sai tongta borok bai. Yes.